بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد. Yang tiang muliakan dan yang tiang hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, para kiai, para penghulu, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, saudara-saudari tiang, singkatnya jamaah pengajian Dusun Kloto Asri Tempos, yang semoga tiang pelungguh senamian senantiasa tekicanan kesehatan, kemurahan rizki, kemudahan, keberkahan langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, eleq malem mangkin niki kelanjutan pembahasan saq sampun tebahas eleq pertemuan eleq magrib saq bejulu, yaitu pembahasan tentang keutamaan atau keistimewaan tiang pelungguh senamian gaweq saq aran ngulu niki. Jari Deside Allah perintah atau suruq tengulu niki selain sebagai ibadah, tentu niki lueq nilai-nilai pahale saq tejanji isiq Deside Allah atau tejanji siq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jari, maraq saq tiang sebutan eleq pertemuan saq bejulu, araq enem. Nah, mangkin telanjutan, mudah-mudahan bau selesai. Sisene niki karing siwaq keutamaan dengan ngulu. Sebenerne masih araq, masih lueq sebenerne keutamaan-keutamaan niki. Nah, laguq tecukupan eleq malem niki, sehingga eleq malem saq karing jemaq niki tebahas terkait rukun-rukun wudu kance sunnah-sunnah wudu. Berembe care tengulu sesuai saq teajah isiq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sengaq aran wudu niki atau ngulu niki ibadah. Ibadah niki teturunan oleh Deside Allah melalui Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, harus tegaweq berembe care tetajah, berembe care tesuruq isiq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mulai langan ngulu te jemaq, mulai solat, puase, haji, insya Allah, mudah-mudahan tetekicanan panjang umur, sehingga bau tepelajari, bau teselesaian, aden ibadah te niki kenaq sesuai saq tesuruq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mangkin tiang lanjutan nomor 7. Ape kelebihanne tengulu? Nah, saq kepituq niki basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, amun tegirang ngulu, jaq teendengan ampun isiq para malaikat. Jari malaikat-malaikat niki makhluk Deside Allah saq paling beleq. Makhluk Deside Allah saq aran malaikat niki, ie nunas ampun jok Deside Allah untuk tiang pelungguh saq girang ngulu. Jari malaikat, berarti amun malaikat nunas jok Deside Allah, kemungkinan besar niki napi saq tunasne siq malaikat niki teterima oleh Deside Allah. Mungkin amun ite nunas, ini ente terima, ini ndeq, tergantung amal te. Nah, amun malaikat nunas, insya Allah jelas jaqne teterima oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq sai, malaikat niki makhluk saq deket, makhluk saq taat jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq basen Deside Nabi, "Man bata tahiran," sai-sai sedeqman tindoq kelem niki dalam kondisi bersuci. Nah, jadi sedeqman tindoq eleq kelem niki ngulu juluq atau ne bersuci juluq. Bata fi syi'arihi malakun. Nah, jaqne teantih isiq malaikat. Jadi dengan saq ngulu sedeqmane tindoq niki, jaqne tebarengan, jaqne tekancean isiq malaikat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falam yastaiqidhu illa qalal malak. Sedeqman jaq ures langan tindoqne niki, para malaikat-malaikat niki nunas jok Deside Allah. Napi basene sedeqman teures? Malaikat niki nunas, "Ighfir li abdika fulan." Ya Allah, ampuni dose salaq panjak-De saq aran sebut sai saan niki. Misalkan si Ahmad, si Muhammad, si Ali. Nah, jadi malaikat langsung sebut, "Ya Allah, ampuni dose salaq panjak-De, hamba-De saq aran," sebut misalkan Muhammad atau sai niki, atau sanine Aisyah, Fatimah atau sai. "Fa innahu bata tahiran." Sengaq panjak-De niki ie bersuci sedeqmane tindoq atau ie bersuci eleq kekelem. Nah, niki keutamaante bersuci eleq malem atau eleq malam hari. Nah, niki perlu tejaga, ndaq tesampe abot atau ndaq tesampe males. Sengaq beleq gati pahalene amun tejaga ngulunte sedeqmate tindoq. Malik saq kedue, selain teampuni isiq malaikat, saq kedue, basen Deside Nabi, dengan-dengan saq ngulu eleq kelem sedeqmane tindoq, maka niki amune meninggal eleq malem niki, maka tercatat dengan saq meninggal niki maraq dengan meninggal mati syahid atau meninggal dalam kondisi ie perang melawan dengan-dengan kafir. Napi basene Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, An Anasin radhiyallahu anhu. Hadis niki teriwayatan isiq sahabat Anas. Annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal. Baginda Nabi bebase, "Ya bunayya." Niki basen Deside Nabi jok sahabat Anas, "Wahai anakku, inistata'ta an la tabita illa ala wudu'in." Amune bau, wahai anakku, basen Deside Nabi jok Anas. Amun bau, dendeq bae de tindoq kelem kecuali dalam kondisi ngulu. Ndaq bae tinggalkan, ndaq bae bilih, ndaq lepas. Amun bau, sedeqman de mensare, deqman de tindoq, amun bau ngulu, basen Deside Nabi. Faf'al, gawe iene. Berembe-rembe kondisi, berembe-rembe berat, tegawe. Sengaq, napi aran? Pahale saq tejanji isiq Deside Allah niki ndeqne sebanding, beleq gati ketimbang rasa kantuk atau rasa dingin mungkin, amun kekelem teleh atau ebok dene, males rasene, laguq amun tepikiran Amun teperhatian pahale saq jaq tebeq tekicanan isiq Deside Allah niki, amun te meninggal dalam kondisi maraq ite meninggal mati syahid. Saq aran mati syahid niki kan, ie meninggal dalam kondisi perang atau ie berjihad, eleq, napi aran, melawan dengan-dengan kafir. Tentu saq aran perang niki mengorbankan nyawe, ite korbanan. Ite korbanan harta, ite korbanan waktu, tenaga. Ndeqman napi aran, ite jaq tebilin senine anak, ite selapuq tebilin. Saq aran ite perang niki. Nah, ie gune pahale dengan saq meninggal atau mati syahid niki, insya Allah taune eleq surge. Kaq amun dengan mati syahid niki, ndeq tepandiq. Jari amun meninggal dengan mati syahid niki, ndeqne tepandiq aluran daraq-daraq niki. Sengaq jemaq jaqne tebangkitan, jaqne teuresan langan kuburne oleh Deside Allah dalam kondisi daraq-daraq niki masih. Sebagai napi aran, tujuanne napi? Ie jemaq saq jari saksi bahwasanya dengan niki laeq ie berjuang membela, meninggikan agama Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mangkin ite perang ndeq tebani. Apalagi napi aran takut atau napi. Mangkin amun te mele mauq pahale maraq dengan saq berjihad, maraq dengan saq berperang, meninggal dalam kondisi perang, base Deside Nabi, amun bau sedeqman te tindoq kelem niki, aden te ngulu. Nah. فإنه من أتاه الموت. Basen baginda Nabi, sai-sai dateng ajalne. Sai-sai dateng ajalne eleq kelem niki setelah ne ngulu, وهو على وضوء, sedang ie masih wudune, masih ngulune, masih suci. أعطي الشهادة. Jaqne tebeng, jaqne tekicanan oleh Deside Allah maraq pahale dengan meninggal atau dengan bilinan eleq medan peperangan. Niki basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, laguq, wah, laun khawatir ndaq tengulu, Bu, meninggal. Nah, dendeq teperhatian, takut amun te napi aran meninggal. Saq aran meninggal niki, bapak-bapak dan ibu-ibu tiang, niki sampun tetentuan. Jatah ite niki, jatah tiang pelungguh senamian sampun tetentuan. Rizki tiang pelungguh senamian niki sampun tetentuan. Jari, tiang pelungguh jaq meninggalkan dunia niki setelah pelungguh bueqan rizkinte. Amun selama masih rizkinte leq dunia niki, maka berarti ie masih umurte. Berarti amun wah bueq isiq tekeloran, artine bueq jatahte, berarti tinggal tetunggu ajalte. Nah, ajal niki ndeq naraq dengan tau. Tiang, pelungguh, bapak-bapak, ibu-ibu, niki saq aran ajal niki ndeq naraq dengan tau. Oleh karena itu, silaq adente terpacu, adente termotivasi, sedeqman te menghadap jok Deside Allah, adente pacu-pacu gaweq saq aran ibadah. Tepacu sembahyang, tepacu ngaji, tepacu menghadiri pengajian-pengajian. Napi juaq kebaikan-kebaikan niki, adente gaweq sesuai kemampuan. Tepacu besedekah, iniq temampu 1.000, 2.000, te besedekah. Ndaq te abot, wah, sembel besedekah 1.000, 2.000. Amun ie araq, justru kadang karena niat pelungguh niki, enggaqne niki doang untuk bekelor, saq bilang jelo misalkan, 5.000, sugulan saq 5.000 niki justru pahalene beleq. Sengaq napi? Sengaq iye harte ndeq saq 5.000 ni. Amun dengan sugih misalkan sebulan 5 juta, 5 juta niki idapne maraq 500 atau 5.000. Laguq pelungguh saq hanya bedue mungkin sekedar 5.000. Enggaqne bedue ni untuk bekelor sampai ndeq naraq, wah, lepasne. Sugulanne niki pahalene tergantung niatne. Makane basen para ulama, "Rubba amalin saghirin yukabbiruhun niyah." Kadang amalan saq kodeq, kodeq amalan niki, laguq pahalene beleq di sisi Allah sengaq niate. Wa rubba amalin kabirin, kadang amalan saq gawe teniki ye beleq, ye lueq, laguq yusaghiruhun niyah, laguq eleq di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye kediq pahalene, mungkin ndeq nemu pahale, sengaq niat saq salaq. Jari mangkin, napi juaq tegawe, ibadah napi juaq tegawe, sembahyang te, ngaji te, sedekah te, atau napi, ndaq lupaq periri niat. Sengaq niat niki penentu teterima atau ndeq ibadah te. Ndaq mele telueq doang, laguq adeq tetajuk. Ndaq mele beleq doang, laguq adeq teteparan hebat, teparan macem. Nah, niki ndeqne teterima oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelanjutan saq kesembilan, keistimewaan tengulu saq kesembilan, saq kesiwaq niki adalah ad-du'a'u ba'dal wudu sababun li fathi abwabil jannah. Jari, amun te bedoe setelah tengulu niki, doe saq tesebutan oleh hadis riwayat Imam Muslim, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Nah, niki doe saq teriwayatan isiq Imam Muslim. Riwayat Imam Tirmizi araq romboqne. Laguq niki saq baruq doang de bace setelah de ngulu, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Basen Deside Nabi, amun tebace doe niki setelah tengulu, "illa futihat lahu abwabul jannah ats-tsamaniyah." Jari, amun tebedoe siq doe saq baruq niki, saq koteq niki, setelah tiang pelungguh ngulu, berarti dalam sejelo minimal pire kali tengulu? Lime kali. Ndeqman amun temisalkan kereng-kereng ngulu, tebace Quran ngulu, maka basen Deside Nabi, setiep tebace doe niki, selesai tengulu, bu tebace doe niki, "illa futihat lahu abwabul jannah ats-tsamaniyah." Jaqne tebukaq lawang-lawang surge saq baluq niki. Jari, jaq tetebukaan oleh Deside Allah lawang-lawang surge saq baluq niki. Kemudian Nabi, basene Deside Nabi, "Yadkhulu min ayyiha sya'a." Nah, mbe-mbe langanne mele tame. Jari, Deside Allah, Deside Nabi bebase, amun de bace doe niki setelah de ngulu, jaq de tebukaan baluq lawang surge, mbe-mbe langan de mele tame. Bebas. Mele de tingketan saq niki, saq niki, bebas. Niki janji langan Deside Allah. Mangkin namun seandine kire-kire setiep tengulu jaq tetebeng 100.000 misalkan tateh dale masjid. Setiep dengan ngulu jaq tebeng amplop 100.000, kire-kire sang de naraq langan te jaq leq masjid niki. Coba araq misalkan langan Bapak Penghulu, langan Pak Kadus, ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik, setiap de taek masjid de ngulu, mauq amplop isine 100.000. Mungkin jari penoq masjid niki selapuq. Lah niki surge jari tebukaqan, baluq lawang surge, embe-embe langan de jaq tame. Saq bebase niki adalah Deside Nabi. Kemudian eleq hadis saq keriwayatan isiq Imam Muslim rahimahullah niki, Imam Muslim niki termasuk hadisne tingkatan kedue setelah Imam Bukhari rahimahullah taala. Nah, jadi silaq setelah te pelajari, setelah te dengah, aden te semangat mulai mangkin. Oh, ndeq te perlu nunggu azan atau ngebang Zohor. Ndeq te perlu nunggu ngebang Asar. Sedeq mane kelemaq jam 7 batal wudu te, te ngulu. Misalkan malik jam 10 batal, te ngulu. Sengaq lueq jaq temauq. Lueq jaq temauq pahalene lueq jaq te teampuni isiq Deside Allah, malaikat nunas, aden te teampuni, aden te tejauhan, aden te tetelangan langan, tejauhan langan keburukan dan kejahatan saq aran setan niki. Nah, niki di antara keutamaan-keutamaanne. Kemudian saq ke-10, ape keistimewaan, kesolahan amun te ngulu niki? Basen Deside Allah, basen Deside Nabi, amun te sempurne solah cale te ngulu, wal muhafazatu ala shalah, setelah te ngulu niki, ite jagaq solat. Min asbabi mahwil khataya wa raf'id darajat. Niki sebab jaqne tehapus dose salaq te. Dose salaq saq gaweq te leq dunie, maraq tiang jelasan, sai manusie saq ndeq bedue dose salaq? Sai manusie saq ndeq bedue khilaf? Iniq tekadang, kadang ite ceramah doang, iniq tekadang setelah tepikir-pikir salaq. Iniq dengan tersinggung, mungkin bahase terlalu kasar, laguq ite sadar. Atau mungkin, ye iniq doang. Saq aran ite manusie niki khilaf, salaq niki musti. Atau pelungguh tujuanne solah, ngeraos, laguq mungkin ie tekicanan isiq Deside Allah sifat, aranne dengan laun, wah, ie mun ngeraos sili doang. Laguq padahal ie entan teciptaan. Atau mungkin ie kelusne lah bahase ite. Atau mungkin napi aran, iniq tetangge pas te bejeloq atau ape, terganggu atau napi. Saq aran ite manusie niki, ite musti salaq. Nah, mangkin salah sopoq care tehapus dose salaq niki adalah dengan te ngulu. Mangkin amun tiang pelungguh bedue bali, lueq coret-coretanne, lueq simbongne, kire-kire pandanganne maiq teserminan, tentu ndeqne solah. Misalkan lueq cacatne, lueq loangne, lueq napi. Nah, maraq niki kehidupan niki. Nah, ite sebagai manusie, lueq cacatte, lueq kotorante. Untuk menghapus cacat salaq niki adalah salah sopoq te rajin ngulu. Ye siq tehapus, ye siq tetelangan. Selain tehapus dose salaq niki, jaqne teangkat kedudukan pangkette di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, maraq Deside Nabi kedudukanne tinggi, para malaikat niki kedudukanne tinggi. Otomatis amun kedudukante tinggi, insya Allah jemaq eleq akhirat surge saq tinggi mauqte. Eleq dunie doang ndeq mungkin pade. Dengan saq statusne tinggi, pendidikanne tinggi, lain taoqne tetoloq. Dengan saq biase kadang lain taoqne. Nah, begitu juga jemaq eleq akhirat. Saq dengan saq pacu, dengan saq soleh, dengan saq ikhlas, mungkin jemaq jaqne tetoloq bareng kance para nabi dan rasul. Atau mungkin amun kurang bawaan, sengaq surga niki bertingkat-tingkat, tingkat sekeq due sampai pituq tingkat. Jadi surga niki darajat, araq tingkatan-tingkatanne. Nerake niki darokat, araq tingkat-tingkatanne, laguq bawaq lainne, darokat. Semakin bawaq, semakin panas. Nerake jahanam, pine nerake, darokat. Amun surga niki darajat, kadu jim. Nah, semakin tinggi kedudukan, semakin terapet kance Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, mangkin salah sopoq carene amun temele tinggi, mele atas pangkete niki, adeqn terajin gawe mulu. Maraq Deside Nabi bebase, "Ala adullukum ala ma yamhullahu bihil khataya?" Wahai sahabat tiang, base Deside Nabi, mele ndeq tiang badaq side pade sekelakuande, araq sopoq amalan, amun de gawe amalan niki, dose salaqte jaqne teampuni oleh Deside Allah. Wa yarfa'u bihid darajat. Saq kedue, jaqne teangkat kedudukante jemaq eleq surge. Jaqne teangkat jemaq kedudukante eleq akhirat. Qalu, sahabat Nabi niki cemoh, demen laloq, tampuni dose, teangkat derajate. Bala ya Rasulullah, oh nggih. Basen para sahabat, oh nggih ya Rasulullah. Nah, qala isbaghul wudu alal makarih. Nah, ape carene? Carene adalah sempurna, adene solah, adene sesuai maraq pajah isiq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kadang ite ni ngulu, kadang mbe saq serminan tedengan, ie entante ngulu. Mungkin ndeq tuah berajah, mungkin akhirne sebatas maraq napi aran berdasarkan informasi-informasi langan jamaah-jamaah pas leq pengajian niki. Oh, niki kadang care ngulu beketuan. Nah, niki kadang ngulu hanya napi aran, bisoqne ime ndeq sampe tutuq. Bisoq mue ndeq sampe tutuq. Nah, niki ndeqne sah. Nah, insyaallah setelah pertemuan terakhir niki tentang keutamaan, nah, pertemuan berikut niki tebahas rukun berembe care tengulu saq teajah isiq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, teselesaian juluq karing lime keutamaan. Ibu-ibu dan bapak-bapak tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Keutamaan saq ke-11, al-wudu'u yukaffiru dzunub hatta yakhruja min tahtil azfar. Hampir pade maraq pembahasan-pembahasan sebelumnya niki. Ngulu niki ie hancuran dose salaqte. Ie sugul dose salaqte niki berbarengan maraq sugulne tetesan-tetesan langan, napi aran, langan jari jemari niki. Jari dose salaq niki ie bareng sugul kance terikne aiq-aiq langan anggota-anggota wudu niki, sampene sugul langan ime-imente niki. Niki base Deside Nabi. Hadis saq teriwayatan isiq sahabat Utsman bin Affan. Deside Nabi bebase, "Man tawaddoa," sai-sai ngulu, "fa ahsanal wudu'a," buqne solah, bagus carene ngulu, ndeq ajaq-ajaq, ndeqne sembarang carene ngulu, laguq ie ngulu solah carene ngulu. "Kharajat khatayahu min jasadihi." Nah, niki jaqne sugul dose salaqne langan awakne. Jadi dose salaq niki sugul langan awakne. Hatta takhruja min tahti azfarihi. Sampai-sampai dose salaq niki ye sugul langan jari jemari niki, langan ime-ime niki, langan sugul. Nah, laguq tentu ite ndeq tetaoq, ndeq teserminan niki perkara gaib. Laguq basen Deside Nabi, insyaallah 100 persen tetu. Saq teriwayatan isiq riwayat Imam Muslim. Jadi, ndeq mesti, wah, ndeq tenaraq ruene sugul. Ndeq naraq ruene langan awak tembe. Memang niki perkara gaib. Saq taoq niki hanya Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq, misalkan maraq angin, araq dengan serminan angin, araq dengan seriran angin, laguq araq idapne. Misalkan setrum, araq dengan serminan rue setrum, ndeq naraq. Laguq amun tedemaq, kebakar, julat. Nah, niki ibaratne pade maraq perkara-perkara gaib maraq niki wajib tepercaye, wajib teimani, sengaq niki sumberne langan Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian saq ke-12, alamatun min alamatil mu'min. Dengan-dengan saq ngulu niki adalah tande dengan niki dengan beriman. Jadi dengan saq gampang, dengan saq girang ngulu, ndeqne berat ngulu, oh, berarti dengan niki termasuk salah satu dengan beriman. Sengaq, napi aran, amun berat, ebok, males, setiap dateng waktu azan, males tengulu, males setaek. Jadi berat. Nah, niki bukan tande dengan saq beriman. Maraq basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, "I'lamu," perlu tiang pelungguh taoq, basen Deside Nabi. Perlu pelungguh niki taoq, "Anna min afdali a'malikum as-shalah." Amalan saq paling utame saq Deside Allah wajiban jok tiang pelungguh senamian niki adalah sembahyang. Niki amalan saq utame. "Wala yuhafizu 'alal wudu." Dan ndeq naraq dengan saq jagaq, ndeq naraq dengan saq gaweq saq aran wudu niki, "illa mu'minun," kecuali dengan-dengan saq beriman. Jadi basen Deside Nabi, saq jagaq, saq rajin gaweq saq aran ngulu niki, mereka niki adalah dengan-dengan saq beriman. Nah, kemudian saq ke-13, bahwasanya ngulu niki sababun fi dukhulil jannah. Ngulu niki, waalaikumsalam, adalah sebab, salah sopoq sebab tetame ke dalam surga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi terajin ngulu niki adalah sebab tetame surga. Napi basen Deside Nabi, "Ma min muslimin," setiap pelungguh saq muslim, nine maupun mame, "yatawadda fa yuhsin wudu'ahu," ye ngulu, kemudian solah tande ngulu, ndeqne ajaq-ajaq, kemudian "tsumma yaqumu fa yusalli rak'atain," setelah ne ngulu niki ye sembahyang due rakaat. Mungkin due rakaat ngulu, niatan solat sunnah wudu. "Illa wajabat lahul jannah." Maka basen Deside Nabi, maka dengan niki wajib netame surga. Jadi, amun tengulu, kemudian solah care tengulu, kemudian setelah tengulu niki tesolat due rakaat. Jadi usahakan selesai tengulu, sedeqman teberaktivitas, gaweq solat sunnah Dua rakaat salat sunnah wudu. Jadi ye teparan salat sunnah ngulu. Selesai te ngulu, misalkan eleq bale, eleq musala, eleq masjid, selesai te ngulu, tegaweq juluq dua rakaat ngulu. Nah, basen Deside Nabi, "Illa wajabat lahul jannah." Amun gaweq solah care negaweq, maka wajib netame surga. Jadi tenunas jok Deside Allah Subhanahu wa Taala, adeq tekicanan kemudahan, tekicanan hidayah, tekicanan petunjuk, sehingga tiang pelungguh senamian niki kemudahan dalam menunaikan ibadah-ibadah, tebeng kemolahan, ndeq teberat aran gaweq sembahyang niki, gaweq sedekah niki, gaweq puase niki, gaweq ngaji niki, sehingga napi aran tecabut nyawete dalam kondisi husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Saq terakhir, bahwasanya ngulu niki jaq tesayang, jaq tesayang isiq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Tentu selapuq te berharap amun te tesayang isiq Deside Allah, selapuq te mele. Amun te tesayang Deside Allah, berarti balesanne adalah surga. Maraq tesebutan dalam Al-Quran, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Deside Allah niki ye sayang eleq dengan-dengan saq taubat, kance ye sayang eleq dengan-dengan saq girang bersuci. Jadi, silaq setelah tebace, setelah tedengah, napi jaq tebeng isiq Deside Allah, mulai mangkin ndeq teperlu males-males searan ngulu. Dakaq te ndeq jaq sembahyang. Misalkan, napi aran waktu solat masih ngoneq, waktu sembahyang masih jauh, ndaq temales-males, silaq tengulu. Justru ngulu niki selain sehat, mungkin semangat tebegawean, sengaq napi? Ndeq tengantok, kotoran saq araq leq awak pelang, jari mai idap awak te, kemudian mauq tepahale beleq langan Deside Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, jari selesai keutamaan niki, insyaallah, eleq pertemuan saq akan datang tebahas tentang rukun-rukun kance sunnah-sunnah wudu.